Nivyo, habaye intumbero yo kwimura bajya abantu bari bahanzwe n'imyuzurire yo mu Gatumba. Hanyuma hariho abari bamaze gushirwa mu novuga nko mu makambi, ahantu bari barindiriye kugira ngo baronswe uburyo. Murazi abashizwe kuri Sobel, abandi bashizwe ahantu kugira ngo barindirireho baronswe uburyo bwo gushobora gupanga canke kwipangira ahandi, kugira ngo babanze bazibukire bave muri ako kaga k'umwuzure. Ikibazo gusa cabaye ni hahandi nyene n'abenegihugu hari abo usanga umenga ntibavyitwaramo neza. Harimwo abahejeje guhabwa ubwo buryo bwo kugira ngo baje gupanga ahatari umwuzure, baca babukoresha ibindi, baca bisubirira kwibera muri wa mwuzure. Ubu rero harimo n'igikorwa cyo kubandanya bahimiriza, kuko amafaranga baba babahaye ngo bagerageze biyungunganye, barondera aho bapanga ahandi bataba muri uwo mwuzure, baciye bayakoresha uko, bagaca bisubirira hariya. Urumva bica biguma bigaruka ko bagwa mu kaga, bakaguma batabaza bati: "Twebwe n'ubu nyene turageramiwe." Abo rero bari baronkeje ubwo buryo, ariko ikibazo, hariho n'abandi bari bahavuye bava muri ayo ma sites, bakiyitirira nabo nyine ko ari impunzi zihunze uwo mwuzure, ariko basanga harimwo n'uburiganya bw'abantu bashaka kurondera izo noti, kandi mu by'ukuri atari bo, atari abatewe n'umwuzure. Hari intumbero ya leta ikomeye, nuko iki cyo guhangana n'ihindagurika ry'ibihe canke n'imyuzurira ari politike ndende irengeye mbere, itagarukira mu gihugu gusa, ibandanya ku mugabane, mu karere no ku isi. Ibintu by'uko abantu babandanya barondera no kubaka, ugasanga bariko n'abarondera no kubaka n'ahantu atari aho kubaka, ni yindi ngorane. Mugabo bisaba kumbure inyigisho abantu babandanya bahabwa mu gutunganya ibisagara. Hariho intumbero ya leta yuko ubu hazoshirwa imbere kubaka ahantu atari aho, atari ngaho mu biyaya, mu bidengeri. Mugabo muramaze kubona ko hari n'abantu baniganira ama parcelles ku nkengera z'uruzi, ejo uruzi rukabivuna. Mugabo ugiye kubivuga, ugiye kubabuza ati: "Yamara abantu muriko murubaka ni mu kaga," ugasanga bariko baratera induru. Rero harakeneye n'ivyo ko abantu barondera aho bubaka, barondera uburaro, mugabo tuze turondera naho twubaka, aho tuba, mugabo ari aho kuba nyene, atari mu bidengeri vy'amazi, atari ugutera Tanganyika ngo muyisange murengane za metero zigenewe, cyangwa uruzi ngo turengane imetero zigenewe aho abantu bashobora kuba. Harimo rero icigwa gikomeye abantu bagiye gutoramwo. Mugabo kuri aba bari batewe n'umwuzure wo mu Gatumba, bari baronkeje ubwo buryo, kandi bamwe bamwe barashoboye kugenda gupanga ahandi, bava muri uwo mwuzure. Mugabo babandi batabarirwa nibo babandanije basubirayo.